Mir sinn der Meenung, datt den ëffentlechen Transport ëmmer méi Succès kritt an souwisou ëmmer och méi néideg ass, zemools deen op de Schinnen. Mir kennen d'Situatioun zur Zäit, et gëtt investéiert, an eisen Aen gëtt net genuch investéiert, mee ëmmerhin, et platzen d'Busser, d'Busser an zemools d'Zich op de Spëtzenzäiten haaptsächlech a gewësse Strecken sinn einfach iwwerfëllt. Bon, mir sinn awer der Meenung, datt hautzudaags, vue datt gewësse Käschten souwiso och sou héich sinn, datt d'Leit mussen den öffentlechen Transport huelen, fir schaffen ze goen, si mer der Meenung, datt den öffentlechen Transport hautzudaags zu Lëtzebuerg, wéi dat och de Fall ass an anere Länner oder aner Stied, zu Niort a Frankräich, eng Stad, déi genau sou grouss ass wéi Lëtzebuerg d'ailleurs, ass den öffentlechen Transport gratis. Mir sinn der Meenung, datt Bus, Tram, Bunn zu Lëtzebuerg misst sou lues gratis sinn. Dat wier en Invest, en Invest hei am ëffentlechen Transport zu Lëtzebuerg. Dat wier och e Bäitrag fir den CO2 an also géint den, also dat wier e Bäitrag natierlech och fir eis Paräisser Ziler hei zu Lëtzebuerg an et wier eng sozial Mesure. Ech soen Iech Merci.